Fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi báiyain ókkol. Mor boyes gán hár uggúa Ruáingga ókkolor hane hane foóñsaiba buli acá gorí mor báiyain ókkol. Añára Ruáingga bab báiyain ókkol zulúm háidde ho bosóror. Tóka añára uggúa ói nofarir. Añára tókalla uggúa ói nofarir, bodda ókkol, báiyain ókkol, murubbi ekram ókkol. Añára ducmon kiyá nosinir? Añárattú ducmon siná foribó tó age. Ruáingga bab báiyain ókkol, nojuwan ókkol, ziíne koumi ham nogorór eriya, tuáñráre sailé dahá za de ki tuáñra Boma piyene manúic, tuáñra Ruáingga manúic noó. Tuáñra zudi Ruáingga óita, tuáñra zudi Musolman óita, hámaha koumi ham goríta. Allaye hár hár zagar mazé ekkán ekkán zaga alok alok gorí diyé, nobi ókkol foóñsaiyé, koum ókkol alok goijjé, hár hár koumor mazé uggúa uggúa nobi ókkol di feçaiyé. Óine náki noó? Tóile añára Musolman, añárar uggúa nobi asé, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Añára íbar ummot. Íbaye Islamoré hámuwar goríballa, koumoré amon cántir mazé rakíballa, íbaye ki goijjé? Ín onora bekkúne hoói faro báiyain ókkol. Hoói fariyaré toóu ucitor mazé nuaiyór. Duniyar kusúri, bodkari, kidnep gora, mara, fiça, dóra, haça gorór, bazái dór Ruáingga ókkolor. Ín Ruáingga noó, ziíne bodmaci gorór, kidnep gorór, suri gorór, dhahañti gorór, dalali gorór, yaba theblet besór, Mog bagir loi link gorór, militari sorkar loi link gorór, tuáñra Ruáingga noó. Tuáñra Boma piyene Bormar sorkaror banaiya manúic ókkol. Tuáñra zudi Ruáingga óita, hámaha koumi than tákito, koumor ham goríta. Cádaron sára mamela onora fúinno, añára yó fúinni moloi alom ókkolottí. Fak fak manúic asé dé, íinor thalor mazé nafak manúic tái no fare. Zendilla Musa alaihissalamor woktór mazé zórolla dua maitó giyé dé héçe, uggúa manúicor duara zór ruki giyé goi. Mane, tóile manúic íbaye nizoré nize córminda óiyaré Allar hañsé serendar ói, Allattú guná maf sai, toba goríyaré, íba thal híba ma cámil ói faijjé dé. Noóile fak fak manúic asé dé, íinor dua foijjonto dór ruki felaiyé Allaye. Te añára aijja zulúm háidde ho bosóror, añára kiyólla ek jomat boni no farir? E añárar bútore éndilla zalem ókkol, katel ókkol, Borma sorkaror dalal ókkol asé dé hotólla añárar ham muúmikká no zadde. Añára 9 bosór kempor mazé tága forer, yar agottú 1991 aiccí dé, iínottú yó tága forer. Añára decót kiyá zai no farir? Añára añárar górot, añárar bíçat, añárar elakat añára zai kiyá no farir? E hoóiddiya Rohingya koumor bútore ó Mog Bormar dalal, íte Mogóttu aró hóraf. Yián buzíle hotá, íte Mogóttu aró hóraf, íte kaferottu aró hóraf. Kafer ókkolor dua elaka baniyaré táke. Mane, Mog Buddhist asé dé hítara yó dode elaka baniyaré, tará somaj loiyaré, tará bekkín ittifakor mazé tái farer. To añára kiyá tái no farir? Añára kiyá tái no farir, báiyain ókkol? Eéngorí buzái sair, eéngorí somzai sair, eéngorí zulúm hái sair, toóu kiyá ahol noór? Ziín Mog Bormar saidor mazé manúic ókkol asé, Iíne Rohingya koumor ham nogoríbou, iíne Rohingya koumoré fana goríbou de. Ítara Mogóttu aró, kaferóttu aró, Israilor Yehudittu aró hóraf de ítara. Tuáñra báiyain ókkol ze honó zaga mazé zaiso, kafer óggoi, Kiristan óggoi, Israil óggoi, tará uggúa cóngi boniyaré elaka manúic, elakar manúic, íba somacor manúic, ítarattú gona mazé asé, ítarattú lestí asé, hítara ittifak ittihador mazé táke, ó dhoóñr zibá asé, íbar mataháte táke. Tarár dhoóñr zibá asé, iriya tarár dórmor mazé zibá alem sáb asé, ítarar dórmor alem iriya. Te íbar mataháte manúic ín bekkún táke. Zodi íbar matahátettú zodi manúic lori zargói de óile, tóile ítarar moloi zibá asé, íba íballa buli hórtal goré de iriya, en no né? Tóile híballa buli hórtal goré de óile manúic íba hóraf de iriya, en no né? Toi yá yó añárar koumor bútore ziín danicuar manúic ókkol hoór, lidar boni boni dec bidece gúrer, íba hon sifotor manúic? Íba musolman óiye de óile, íba Ruáingga óiye de óile, íba Islamor maner né? Íba yé elaka banai faijje né? Íba yé dórmo basai faijje né? Íba yé somacor maincóre ittifak ittihador mazé rakí faijje né? Íba dine Islam mazé soli faijje né? Yían añárattú foila cúrur mazé mek gora foribó. Yían añárattú saá foribó. Íba hon sistemor manúic? Íbar duara ki koumolla faida óibo? Naki íbar duara koum borbad zaibogói? Koum hán hán ói zaibogói. Yían añárattú báfon bicí dorhar. Tóile báiyain ókkol, Arkanor zobinor mazé añára zulum háite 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 obar ói giyói. Zulumor ar ki nái, imtihán nái báiyain ókkol. Zulum obar ói giyói. Edún zulum hái baade yó añára zodi Allar hókum nobir torika ziyán asé, yíanor mazé zodi añára zai nofarí de óile, tóile yá añárattú buzá foredde dúr lamba thaim zulum hái baade yá añárattú buzá foredde ki, zibá manúic Allar hókum nobir torikar mazé nuaiyér. وجاهدوا في سبيل الله goríbolla nizor jan edde maloré hóssa goríyaré Arkanor zobinoré Ruáinggar banaibálla manúic zibá nuaiyér, e buzá foredde manúic íba añárar boincór bútore noó, íba añárar elakar manúic noó, híba añárar Islam dórmoré manoiyar bútore noó. Tóile añára híbar hotá loiyóre zodi soli de óile ki añára zulum háiyum de, naki añára hók faiyum de? Yían añárattú soón adde buzón, buzíyaré amól gorón bicí dorhar báiyain ókkol. Allattú maincé óiye Arkanor zobinoré Islam kantri banaibálla, tóile Arkanor zobinor mazé ziín zalemor fúañti ham gorér, ziín kaferottu aró hóraf ói giyé goi, ziín Buddhistottu aró hóraf ói giyé goi, endilla endilla manúic híinoré Allar torfóttu maincé óiye dúibálla. Tóile dúa foredde óile manúic híin eçé tái nofaribó. Tóile yá ehón hoitó saidde báiyain ókkol, añáráre Bormá sorkare tabbigiri goijjé de hítare yó muhájer banaiyé, zalimi goijjé de hítare yó muhájer banaiyé, mari dóriyaré doijjar sorot foóñsai diyé no. Eçé honíkkáre bad no de, bekkúnore ek cétta zulum goijjé de. Tó tará ek cétta zulum keéngorí gorí faijjé? Hítara Buddhist óiyaré tará ittifak ói faijjé, añára musolman óiyaré Muhámmodi torikar mazé añára aái nofarir. Tará Buddhist óiyaré ittifak mozin soli farer, tará ittifak óiyaré lockor dhoóñr óiyaré dase añáráre zulum gorí faijjé. Ene, tó añára musolman óiyaré añára Muhámmodi torikar mazé kiyólla aái nofarir? Yían báfon bicí dorhar no. Tó etolla hoóidde, eddúr lamba thaim zulum hái baade yó zodi ducmonoré zodi tuñí siní nofaró de óile, tóile tuñí zaga yíanor girós no. Tóile tuñí zaga yíanor babote ham gorí nofaribá. Ducmonoré siní nofaró de óile. Tuáñra añára fura Ruáingga koumor ducmon honnúa? Borma sorkar edde military bagi edde Mog bagi, mane Borma sorkar ar Mog bagi ziba, zin asé, iín óilde Rohingya koumor, Islamor dormor, Rohingya koumor ducmon. Edún zulum gorí baade foijjonto dó aijjó foijjonto Rohingya accept no gorér. Borma sorkare zedún zulum gorán asé bekkíni gorí baade zettór mazé mamala uore uçí giyé goi, zettór mazé ICJ mazé foóñsi giyé goi, tóile ín tui pressure ókkol zettór mazé forer, tattú decó basa forer, mane, tóile decó basa forer dóri tattú ekkíni gorí fissá hotiyare za forer, baade Mogore ki gorí diyé, balbala gorí diyé, añára zin gorí no farir zulum, e há tuáñra goró itarare zulum ín. En hoiyóre 14 wán cóor ín Mogore diyé de tará. Buzó né bái ókkol, hítara ódde Lalkuta Ciyalor bái, hítara bútore bútore ódde ki asé, tará ittifak asé. Tóile tará Borma sorkare zulum gorí no fare de híyanolla, e Mogore bolbola gorí di 14 wán zaga híinor mazé, Musolman ókkol bicí asé, Rohingya ókkol bicí asé, tóile yián zaga óilde Rohingyar zaga, iínore zaga yián tí mari fiçi dóri zulum sita gorí zaga yiánor mazé iínore fúrai félo. Ar tuáñra ze harbar goríba, harbar híbar mazé, operation solaiba de híbar mazé, ziín basibó, ín zaibógoi, ziín no basibó, duniyattú fúrai zaibógoi. Íba endilla gorí maroiya koum ibáre. Eén hoiyóre tará Borma sorkare fissá hoçiyar aikká forikká zaiyóre boi táikke de. Buzón né bái ókkol? Tóile añárar koumor bútore utiyó Rohingya, hítiyó Rohingya, utiyó Rohingya, itiyó Rohingya, en hoddé óile ín añárattú saá foribó. Rohingya honnúa? Rohingya hare hoó de? Rohingya ubáre hoó de, zibáye ducmonoré siní fare. Zibáye ducmonoré siníyaré mumikká kodom mariyaré ham gorí fare, íba óilde Rohingya báiyain ókkol. Yián hotá abbar hoóir, demakor mazé mek goríyaré rakó, demakot kolobot dilo demakor mazé fit goríyaré rakó, Rohingya koumor ducmon óiye de, ek lombor mazé military sorkar, dui lombor mazé Mog bagi, tin lombor mazé Rohingya koumor nam diyaré Borma sorkar de Mogor hátaror mazé tákiyaré ham gorédde, ibáyó tuáñr ducmon. Ibá Rohingya ói no fare. Ibá Rohingya óiye de óile híba Rohingya ducmon, hítar ducmon híte sinibó, hítar ducmon híte no kiyá siner? Eé? Ibá Rohingya óiye de óile, ítar ducmon honnúa, ítar maijjé de íba honnúa, ítattú hók hári loi de íba honnúa, ítar maa boinore zulum zana goijjé de íba honnúa. Eé? Yián ítattú siná foribó. Íte zodi no siné aró zodi aró ítarar fokké zodi, ducmonor fokké zodi táiyaré ham gorédde óile, ibá Rohingya dóra zaibó né? No zaibó. E hétolla añára ducmonoré siní no faridde hétolla añára monzil moksódot ma foóñsi no faridde báiyain ókkol. Añárar hádof ziyán asé yíanor mazé añára kamilli kamil zai no faridde kiyólla? E añára ducmonoré siní no faridde hétolla. Tóile báiyain ókkol, aijjattú lóti ducmonoré sinno goró, ducmon híbare somajottú boycott goró. Ducmon híbare somajottú boycott goró, ítara rakí faida nai báiyain ókkol. Ítara rakíle, ó cúruttu hoiyí duwa, Musa alaihissalamor cóingor bútore uggúa maincór duara dua kobul no goré de, Allaye dua kobul no goré de, dua tíya giyé de, iya halot héndilla óibo. Híte ezzonor duara Rohingya koumor ham ziyán asé, yián tíya zaibógoi, yiánor mazé ki ói zaibógoi? Yiánor mazé disturb ói zaibógoi. Hétolla ducmonoré foriso goró, ducmonottú duré táko báiyain ókkol. Íba hono